Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík Julai 2020. Añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya Mukhor TV ar MCN duniyatti zeddúr gorí fari foóñsai, ziyán bála. Aijja ekkán endilla hotá, ziyánor mazé Bormar Rohingya ókkole bút mager, bútor bicí zorurot óiye, diya forer. Inor babote kissú hotá, kissú bura maincé de asé, hínore giya goijjé enkor, uggúa miting goijjé enkor, duwa tinnúa part miliyóre, hodún bura manúic dol óiyore. Toi tara Rohingya koumottú bút keéngorí loibó, keéngorí dibó. Kissú 20-40 zon, 50 zon anik bura manúic dol óiyore de asé, ham ín goijjé enkor. Inor uore kissú hotábattára hoó zaibó, kiyá tarare, tara taitel boddac gorí nofaré. Tarare farailla yó hoói nofaré, decóitta yó hoói nofaré, tarar namó dóri nofaré, tarar fotó lotkai nofaré. Ehón manúic beggín araiccá ói giyói. Toi ki boitta fare, beggín gañó gatha zobana zettót zar zargá tete ugatha. Te eçe e halotor uore bura manúic en hoilé beggín goillói. Hodún bura manúic dol óiyore guñça koumolla báippe enkor. Takriban 20-40 zon foijjonto óit fare enkor. Yíanor uore hotábattára bout solibó. Tara ziín parti buliyóre, tara gín tara parti buliyóre estemal gorér hoór. Toi bút loibó de hattí? Rohingyatti. Añárattú bút dhoonor bicí zorurot óiye. Dhola kath ók, kail kath ók, lal kath ók, miça kath ók, sitara kath ók, bút dhoonor añárattú bicí zorurot. Bút diya foredde. Lekin haré ditam en hoiddí. Keén? Lekin búttua MVC olalla de honó bút nái, báca maincór honó bút nái. Toi ítarattí hoói noforibó, ítarattí mató noforibó. Tara gúm zailé faribó, neçi táile faribó. Tóile MVC noólo de hítarattí bútor akkuáñre asé. Akkuáñre asé, aij foijjonto dibó ne nodibó, untí aijjó nohó, komicone aijjó nohó. Acá gorédde. Añára uggúa báfi sinte saidde Arkanor mazé bút noóibo. Añárar uggúa hísab mozin Arkanor mazé bútor elekconor honó kissú silsila uddú nodibó. Óito nodibó. Kiyólla? Híin noóibolla buliyóre bút óite aró hodin asé? Korib Novemboror 8 taríkka buli hoór. Tóile aró boóut din asé. 3-4 mac aró roiyé. Tóile 3-4-5 macor bútore Arkanor mazé ziín aró fara tara ókkol tura boóut dola doilla asé, iín de mariyóre dola doilla gínore ite itare mare fán goríbo, ite itare mare fán goríbo, macáre murot ezonore ezone nomaribó, guli iín furaibó, guli giyé zar gulite fura deri furai hoijja diyé buli hoiyóre yíanor mazé bút nogoríbo. Ekkán antasor mazé zeddúr buzír. Héçe MP thíyaibólla, kuzuli bonibólla saádde híin toi de, híin óiye de ór hotá. Bút bonibar nái, óibar nái. Kiyólla militerir dec báñga mozin bút nobonibó. Tóile e halotor uore híyan roiyé bona nobonor gán, añárar antase hoóidde foror hotá. Lekin aró 7 mac asé, ya 7 mac soledde, aró 5 mac asé moónti, 12 macor boitta, 11 macor boitta. Tóile 3-4 mac yíanor mazé zettára no, ya buzá zaibó. Ehón ekkán arekkán cis roiyé de yían ki, añáráttu hámaká bút diya forer, bút zodi sorkare lodde óile. Bút diya foredde óile bútot mazé haré ditam añára bút? Ruáingga ziín burá manúic ókkol dol óiye, e burá manúic iíne ítarattu rejistar parti asé de yían sóthik. Rejistar parti asé. Bormar mazé ítarar parti ba rejistri goijjá. Toi paáñr zettór mazé rejistiri goijjá, tóile ehón ítara ki tará unregister? Paáñr rejistiri, kiyá tarár fathi rejistiri de, lekin tará unregister, tará Rohingya buli hoi rejistiri óiye de no. Tará na fathi híbare Rohingyar fathi hoiyóre oçé rejistiri goijjé. Mane, tóile na tará Rohingya buli hoiyóre oçé tiket faiyé. Hotá dui dóilla dunuwar buzi fara foribó. Ek deki tará zibá fath banaiyé, fathi banaiyé, burá manúic ziíne báippe tim fathi dol óiyoré buli hoiyóre. Hítara añárálla beggúnolla báippe en hoór. Tóile héçe buzí fara foribó de ki, na tará ziín niki fath banaiyé, fath hín Rohingya koumor namor mazé rejistiri goijjé, na Rohingya koumor honó baza asé hínor bútore rejistiri óiye de héçe. Rohingya koumor honó baza asé. Ebar tarár thíkanar uore aiyó, hítarar iyai kepparar mazé aiyó. Tarár thíkanar mazé yó Rohingya buli hoiyóre honó ekkán kiccú nái éçe. Ehón ítara bút saádde hattí Rohingyatti. Bút saádde hattí Rohingyatti. Tóile ki óiccé ar cis yián? Hítara zudi fath ó Rohingyar uore noóile, tarár fath yó zudi Rohingyar namor loiyóre honó baza uza no táile, zará búçot mazé MP sempi bonibólla buliyóre dase tíaibóu, marká warká loiyóre, tará zará tíaibóu, hítara nizeu zudi Rohingya lisot nái de óile, hítara nizeu Rohingya lisot nái de óile, Rohingya no. Uggúa maincór lis Rohingya no. Sirif tará bút magedde Rohingyattí de. Magedde hattí, bút magedde Rohingyattí de. Ziínottí bút mager, híinoré yó Bormáye Rohingya buli hoi ASEAN-e proof no goré. Ziínottí bút mager, uitará dóilla koum óigiyoi ehón, hon tará, zará burá manúic hodún dola dóilla óiyoré koumolla fikir goijjé en hoór, hítara zat hítara uggúa óigiyoi. Ehón zat añára uggúa óigiyoi. Foóila to añára ek zat accílam de na, tará zettót eçe ar Bormár kaáth loiyé motor kaáthor mazé leká ar dóilla aigiyoi. Hítara ar dóilla nam diyóre kaáth loiyé de Rohingya no. Tóile hítara ek zat óigiyoi. Hétolla hítarar fath ó oçé rejistiri óiye. Tóile añára ek zat óigiyoi. Añáráre zudi eçé Bangali en hoi lekí dile yó, lekin añára uggúa Rohingya koum, añára Rohingya. Añáráre Bormáye lekí diyé de yián añára duniyai bekkó bisar diyí. Lekin itará bisaror údda bar kúle. Hon tará zará búçot mazé tíyar, itará bisaró di no fare, bisaró no, itará bisarot nái. Añára de duniyai dari ikká tikká bisar didde héçe añára así. Kemot mazé bisar asar fóñti, tuáñrar fóñti añára así uggúa. Lekin itará tuáñrar fóñti yó nái ke, itará zat síra. Ói ene Rohingyar bonco. Karon buzá foribó de ói Rohingyar bonco, lekin nam dibaiccót hítara uçí giyói de Rengumor garit, añára uçí giyói de Arkanor garit. Tiket bec kom. Tiket beci bec kom. Tará uiththé de Rengunor garit, añára uiththé goi de Arkanor garit. Tará loi añára loi zat udda forok ói giyói. Lekin tará añárattu bút magedde, Rohingya ókkol eçé bút dhoen hoódde. Bút ki loi magedde? Añára Rohingya, lekin hókumote añáráre areggúa nam diyé Bangali buli hoiyóre sorkare. Hé Bangalittí bút magedde, bút magibó de itará. Lekin tará na Bangali, na Rohingya, tará Borma. Hon tará i zará bút magibólla dol óiye, bura maincór dhai uggúa zibá, híba. Tará na Bangali, héçe yó no, Bangali de no kuwa laibo, na Bangali, na Rohingya. Añáráre ziín Bangali buli hoiyóre kaáthot mazé lekí diyé sorkare, lekin añára Rohingya de, añára Rohingya hoóat táikki de, lekát no táile ki óiye, añárattu dilot asé, itaráttu dilot udda nái. Kiyót nái, ítarattú dilot uddá nái. Ítara na honomikká añára bisar dibar cót ítara añáráre sáñt de, hon tará zará eçe dola doilla óiye ki tarár kaáth ar doilla de, tarár mata ar doilla óile ki óibo, tarár kaáth ar doilla. Sorkaror hañsé tará héçe ligel manúic. Sorkaror hañsé tará ligel manúic, tará sodori manúic. Añára na bagi de. Zedún Ruáingga asé beggún bagi. Ítara nogot manúic sorkaror eçe. Tóile ítara bagi maincóttu bút maibó de. Ítara noóile bút haré loiyóre bút goríbo, haré loi bútottí aibó de. Tóile ítara Arkanoré en hoói faribó, lekin ítarar kaáthor mazé leká zettót ar dóilla, añáráttu bút dite báfi zaa foribó. Añáráttu bút donor bicí zorurot asé. Bormár mazé bút di faronor bicí zorurot asé. Hattú guñça koum thíyattí kiyólla zorurot asé dé? Faillóu faillám, nofaillóu honó Kuran hádis noó. Duniyabir osóm mozin bút di faronnan zorurot asé dé. Faillóu faillám, nofaillé honókkan ki noó, honókkan zorurot noó. Noóile nái, mori zargói de íte Nurul Amin bái duniyaittú furai giyé, bút háre dibó? Tattú bút hone loibó? Allaye rahámot gorouk. Toi héndilla óile añára faillé faillám, nofaillé bola zori noó. Añáráttu mogor bút di faronnan bicí zorurot. Pasport nái de, foóilar hotár mazé hoiyé de asé, pasport nái, bút dibar honó baár decót asé de not surot nái. Búla bala ziín decór bútore hoózon asé, híinoré zaiyóre ham tam gorí añára yó thíyailám lo dhúri muri, añára yó thíyailám ikká, mani ki. Bútore buzíbar hotá bicí asé, aró kiccú kúliyóre hoói nofaridde. Hodún ciz asé de, kiccú kúliyóre hoói nofaridde, buzíbar hotá bicí asé. Kiyólla kúliyóre hoói nofaridde? Fottí zonottí uggúa sapporthar táke. Hítar hotá honó ekkán burara, hítar honó ekkán nuksani zodi hotá tulí aníle mottor, hítar sapporthar ze asé, hítattú fúnite beza lage. Híte sapporthari kiyólla gorédde? Thiañ foicá diyé dé, hé, no, tar loi ekka telifónot melifónot hotábattára hoó dé, yían loi te sapport ói giyé dé. Hátgana keén asó, gom asó né? Tuáñra Allah buli añára bicí duk gorír. Toi ei nomma dé íte fen ói giyé dé. Na thiañ diyé, na hottó bát diyé, na bála gorí ekka gorí dua goijjé. Héçe bútore kiccú nái. Bas, bana tar loi hátor mati fare dé yíanot. Héndilla sapporthar. Ítattú duk lage. Hétolla bout hotá tulí aní nofarir. Mogor zeddúr fari onora foijjonto foóñsai di. Ítara nize yó Ruáingga no. Honó Ruáinggalla, tará nize Ruáingga buli hoói, honó Ruáinggare sáñt diyóre bisar diyé dé honó mikká. Héndilla yó nái. Ruáingga thémeçor sáñto nái. Guñça Ruáingga koumor fóñti yó nái. Bos búttin loibar moótaj di. Guñça Ruáinggar fóñti yó nái. Bos búttin loibar moótaj di. Bóle kiyá búttin loibar moótaj de? Taráttu MP ówa forer. Ruáingga no ítara. Ítara Ruáingga no. Añáráre de no buli hoóiyoré átot dilé yó dilottú nelai félai nofaré, ítara dilottú uddá nelai félaiye. Ítara yían uddá hoói uddá nofaré. Mukótti ikká tikká zodi sóol mool hoilé yó tarár faáthit mazé, faáthot mazé, tarár rejesterit mazé honó kiccú leká nái. Ruáingga buli hoóiyoré honó kiccú leká nái. Zedún bura manúic dol óiye eçé. Akseriyot. Baki dua goríba, ar uggúa báiyoré foóñsai diba, yíane behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.